informasi dari medsos suaranya sangat menggelegar seperti mobil-mobil racing. Ini dibeli dari toko online, harganya kurang lebih 20.000. Apa saja sih di dalamnya? Kita buka ya satu-satu ya. Cara masangnya adalah di sini ada dikasih kunci L kecil ya. Ini ada baut juga. Seperti ini. Sementara untuk dua ini ini untuk penahan ke knalpot. Ada bautnya ya. Oke, kita akan coba apakah benar suaranya menggelegar seperti turbo. Kita pasang. Posisi ini ada di dalam ya. Oke, kita cek suaranya.